Хәлыбзиақәа, аефир аҿ «Ахақәиҭразы». Ахақәиҭразы жәылара ицон афырхацәа, ахақәиҭразы иҭахон, ахақәиҭраз аиааира ргон. Уажәы ишәыласҳәоит уахатәи ҳдырраҭара атема: Тамшьтәи ажәылара, мамзаргьы арратә операциа «Афырҭын 777». Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уажәшьҭа ишаԥу еиԥш ишәсырдыруеит уахатәи ҳдырраҭара ахақәиҭра фырхацәас иамоу. Асланбек Сангәлиа, абаталион «Чагьам» ахада, Константин Лагәуа, Леон иорден занашьоу, аибашьра аветеран, Имдаҭ Агәас, Леон иорден занашьоу, аибашьра аветеран, Гиви Цнариа, Леон иорден занашьоу, аибашьра аветеран, иара убас, ара итәоу зегьы иреиҵбу Ахра Гәаланӡиа, Леон иорден занашьоу. Бзиала шәаабеит. Бзиала. Нас, ишеилышәкааз еиԥш, ҳара ҳдырраҭара уахатәи атема Тамшьтәи ажәылара, акыр хадара злаз ажәылара, абри ишеибаркыз, ишеиҿкааз, лҵшәақәас иамаз, анаҩстәи аиааиразы иара лшарас аԥсуа еибашьцәа ирнаҭаз. Абриоуп хықәкыс иҳамоу, иара убас ҳдырраҭараҿы хымԥада еиуеиԥшым агәалашәарақәа, нас, хра злоу ҳәа ишәыԥхьаӡо, ишәывыршьааз шәҩызцәа, аӡәы-ҩыџьа, абри, абарҭқәагь шәгәалашәыршәар ҟалоит, аха еиҳарак абри адырраҭара ахақәиҭраз иамоуп еиҳа аналитикатә ҟазшьа, иҟаз, шыҟаз, иҳагхаз, иҳабзаз. Абас амҩа ҳанылоит. Сҵаар сҭахуп абри Тамшьтәи ажәылара ҳәа изышьҭаз, мамзаргьы «Афырҭын 777», абри иабарыхәшьадуаз, иабалацәажәодаз, абри хадара зызуадаз? Аԥхьа иара аоперациа ахаҭа ақьаад аҿы, ахшыҩ аҟынтәи ақьаад ахь ианиаргоз. Са салагоит азин. Ааи, ааи, ааи. Аштаб аҟны саан, замначальник штаба саан, Восточный фронт аҟны. Маи анҵәамҭазы Аҟәа Гәдоуҭантәи, нас, акомандующи антәи иааит азҵаа, шәахылаԥш, координациа ҟаҳҵаны ҳзааҵозар ҳәа. Нас ҳа ҳтәқәа акомандованиагьы ҳаидтәалан, акомандирцәа зегьы еизырган, ҽазааҵара ҳалагеит убысҟан. Совместная операциа уахьынтәи арахьынтәи ҳәа. Насгьы, нас, ари шлифовальный ҳәа ами, ақьаад ҳзааит, Аҟәа ҳгарц ҳгәы иҭоуп ҳәа. Ҩымшынӡа акыр шәзааҵозар, шәахәаԥш ҳәа. Нас акомандир полкцәа еизаҳган. Нас х-полк ҳаман, Восточный фронт жәдыруеит. Первый полк еиҳа аҷкәынцәа Вова Ануа ҳабыс иҟаз. Ҽазааҵара ҳалагеит ҩымз шыбжьаз. Боеприпасгьы еизаҳгеит хәыҷык. Убри азыҳәаны афатәгьы тыловое обеспечение, нас иаҭахыз аҽазааҵара ҳаҿын ҩымз. Иаҳа аџьабаа збаз ҳәа убри аҽазааҵара ҳанаҿыз, Кәтолтәи абаталиони Катранаа роуп. Избанзар, есҽны разведка иаҿын иааҟәымҵӡакәа абри Тамшь ахылаԥшуан. Уа насгьы дара ақырҭцәа местникқәа иаҳа имаҷын, ҳара ишаҳдыруаз ала, наҟтәиқәа ракәын абаталионқәа иаҟаз. Нас амшын аганахьалагь уахь имариоуп ҳәагьы ус акәын ишаҳдыруаз. Убри ҩымз ҳалагеит. Есуаха разведка ҟаҵо абарҭ акомандирцәа еизганы, нас иара первый полк иҳамаз акомандирцәа зегьы еизганы, зегьы-зегьы акака хәҭа-хәҭала азадача рыҭаны убыс ауп ишаҟарҵаз. Сазҵаар ҟалома, хшыҩҭрас иамадаз? Сара сызҿу абри, нас, арратә операциа зхәыцуа уи аӡә иакәхарым, ус ами? Аштаб главнокомандующинтәи ауп ҳара азадача шҳауаз Аҟәантәи, Аҟәантәи Гәдоуҭантәи. Уахьынтәи ауп ашьаҭа зегьы шааз. Нас ара аҭыԥ аҟны аҷкәынцәа, нас иҳамацәаз акомандирцәа, ҳара военныйс усгьы иҳамаз Мираб Кьышьмариа акәын аштаб аҟны, егьырҭ зегьы усгьы ҳара зегьы-зегьы доброволеццәан. Хәыҷы-хәыҷла убыс еизаҳгеит, акомандирцәала ҳалагеит. Итәоу зегьы сшәазҵаар сҭахуп, еиҳаракгьы убри, абри акырынтә иҳаҳахьеит аибашьра анцоз, ажәыларқәа ргәы ианҭаз, аинформациа ыҵыҵны ицон, абри ирмаӡаны иазлалшеи, абри нас уигьы шәымдыруеи, абна лымҳа амоуп рҳәоит, есқьынагьы уи аинформациа наҟ ибжьызгогьы иаҳҭахы-иаҳҭахым ус иҟан. Абри абас ирмаӡаны иазлаҟашәҵеи, ишԥашәылшеи? Ҳара абри Лабра зны, нас, убри аԥхьа март азы Лабра анаҳгоз, усҟан аинформациа ҳацәҭан, знык иаҳган, нас иҳажәлан, нас иҳаӡбеит акомандирцәа рыла зегь аӡбара, аштаб аҟны. Ҩымз аамҭа иҳамаз ала иааго, ицо, иаагоны аиҳабыра рыла хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла акомандир инаганы, нас иара амшгьы ҳамаӡамызт ҳшалагоз. Ҩ-сааҭк рылоуп иаҳаӡбаз ауп убри, число амза 2 рзыҳәа. Аха уаанӡа аҷкәынцәа зегь ҳахьасуаз зегьы ирыздырӡомызт ҳкомандирцәа Аҭара Мыркәыла наркны Аӡҩыбжьанӡа. Абри второй Тамшьтәи операциа ҟалаанӡа ҳаналагоз, зехьынџьара иалагеит, Мыркәыла аиҿахысра аан, Нухча асовхоз абри ҳлиниа зегьы-зегьы аиҿахысра аан. Аԥхьа аԥсцара аҷкәынцәа ахьҭахазгьы Аӡҩыбжьоуп. Ԥсыхәа зыҟамыз, егьырҭгьы шәхалашәырхәыр сҭахуп, абри Тамшьтәи ажәылара ҟаҳамҵар ада убысҟантәи аамҭа азыҳәан аҭагылазаашьа шԥаҟаз? Акомандующи ишҳаиҭаз ала, Аҟәа ахәқәа ргар акәын. Ҳара ҳзадача иҳамаз акәын, ҳамчқәа иҳамаз зегьы еизганы, амни еизаҳгоз ҩымз ҳәа сызҿыз ҳшазааҳҵоз. Амни амҩа ахҵәара. Асланбеи, акы рацәшәҵома абри аҭагылазаашьа? Қырҭтәылантәи абрахь изымаарц акәын. Абри нас усҟан ирыӡбаз аштаб, хыхьынтәи инеишьҭыз адҵа, убри инеиран иҟан абаржа, абаржа инанагон ацхыраацәа, адесант, танк ақәгылан, аград ақәгылан. Абырҭ ҳа иҳадаҳкыларц азыҳәан амҩа аартны иҳамаӡамызт, амҩа рыцқьаны иҳамаӡамызт. Еибашьрыла амҩақәа ахи аҵыхәеи кны, агәҭа ҭарцәны абаржа ахьнеиуаз, уи нас ирдыруан, акомандирцәа иаадыруан, иҭарцәны еибашьрыла амҩақәа аанкылан ахи аҵыхәеи, абаржа неин иадгылан амшын аҟны, Кындыӷ. Аҷкәынцәа, значит, асааҭ 5 рзын ҳалагеит, амза 2 рзын, ашьыжьымҭан шаанӡа, Тамшь атурбаза аҟны алеира ҳақәшәеит Џьгьардаа, егьирахь нас Кындӷа, Кәтола, Чаарқыҭа, Седру, зегьы адҵақәа ирымаз рыдҵаратәқәа ранарыгӡеит, абаржа неин иадгылеит, абаржа инанагаз абџьар ақәхра иалагеит, иақәырхит абжеиҳара аҟынӡа, убысҟаноуп ақырҭцәа иангәарҭаз абаржа неин ишадгылаз. Иҟалома анҵамҭа ҳахәаԥшыр, арежиссиор сиҳәоит, раԥхьатәи анҵамҭа ҳирбарц азыҳәан иаҳгәалаҳаршәап иара усҟантәи ахаҿсахьақәа аҭагылазаашьа. Взрыве, уара, 4 минут. Ну да. Шәара убра шәтәоуп, ҳара наҟ. Ну там посмотрите. Бай! Нода дәықәлахьеит уара, ҳара ҳмаҷӡам, ара иҟоуп шаҟаҩ уҭаху. Рация разве вам больше не нужна, чем нам? Рация. Сейчас мы пойдём вот так. Дай мне 10 человек. Мы пойдём вот так, засядем где-нибудь. Варианта нету, они сзади дадут им. Вы отсюда дадите, они отойдут к берегу, а мы отсюда как дадим? Арахь уже араҵәҟьа иаҳзынкылаӡом, арахь иҟоу положение еилаҳкаанӡа ашьшьыҳәа ҳцоит нахьхьи ара железная дорога аан, от железки пойдём дальше, наҟ ҳаннеилакгьы, са на связь выйду я, еилкааны, нас уи даасышьҭуеит, арахь ианнада. Давай, ирашьҳәама? Давай, уара, ирлас, Абра, абри анҭырхуаз игылаз џьара шәыҟоума ара? Аамҭа убри аҟара аҽаԥсахит. Ахра даами, Уажәы Чагәаа сахьихәаԥшуа, абга еиԥш шаҟа дыӷәӷәаӡа дгылоузеи, амала аибашьраан аԥсуа хацәа ибзиан рхы аадырԥшит. Уажәы исҳәарц исҭаху, Абри аоперациа иалахәқәадаз, Гиа Иванович, шәа шәызлааз иарбан гәыԥыз дҵас ирымааз шәара шәгәыԥ? Убри аамҭазы адесант анысхыҵуаз сара, Адгәыр Ӡлаиа дырхәхьан, начальник штабас даҟан. Инеисын сара сакәын иааз начальник штабас. Арҭ аоперациақәа ицоз зегьы-зегьы абра Асланбеки Костеи ишырҳәаз еиԥш, информациақәа зегьы-зегьы ҳадаҳкылон. Иара Ҭамшьтәи ахҭыс уалацәажәаны минуҭқәак рыла иузҳәаӡом. Иара адесант ахаҭа аԥхьаӡа иргыланы, са ишысыԥхьаӡо, хықәкыс иамаз. Убри ауп аԥхьа излацәажәатәу ҳәа сгәы иаанагоит. Адесант ааирагь ҳалацәажәоит, аха шәара убысҟан шәара хаҭала шәа шәызлаз хықәкыс Дҵас иҳамаз адесант адкылара акәын аԥхьаӡа. Адкылара? Ар иаауаз ҳахь имҩахганы акоридор ҳәа рымҳәои, Ҷашь инаркны, Кыдҟьа инаркны, Лашькьындарынӡа абри ҭарцәтәын. Амҩа агара. Иаауаз, изхыҵуаз ашьаҟауаа рыдкылара азыҳәан. Абри акәын хықәкыс иҟаз. Насгьы адҵа аныҟаз, хымш ҳәа акәын адҵа шыҟаз, хымш рҭыԥаны, ҩба амза инаркны, амза жәбанӡа ҳара иаҳкын. Уа иҟаз ахҭысқәа нас акала иаҳҳәозар акәхап. Иманшәаланы иҳадаҳкылеит, аԥхьа аԥынгылақәагьы аиуит, ауадаҩрақәагьы ҟалеит адесант аҟны. Избанзар, иаразнак ианызхыҵ, ақырҭқәеи дареи ашкол аҟны аиҿаҳара ҟалеит, аиҿыхысра ҟалеит. Иара ишарбаз еиԥш, нас, иахьа ашәҟәыла ҳара иаҳдыруа аҟынтәи ианарбаз асааҭ азгьы, нас, зегьы ишыхәшьадыз еиԥш изыҟамлеит, аха зегь акоуп, абри Очамчыратәи ажәылараан ахақәиҭтәра, Очамчыра агара ргәы ианҭаз, адесант, нас, иманшәаламхаӡеит, ижәдыруеит. Иабанӡагәаӷьуа, Ахра, угәы ишԥаанаго, абри ибзиан шәҽышәзазыҟаҵама абри, нас, адесант даара ишәарҭаз операциан, ус ҳҳәар ҟалозар, мшынла ар уман, уи агәаӷьрагьы аҭахын, уи ус имариаӡамызт, иара иахьа аӡәы ателевизор дахьадтәало имариоушәа згәы иабогь дҟалар ҟалап, аха аибашьра зхызгаз уи даара ишшәарҭаз идыруеит. Ахра, угәы ишԥаанаго? Сара шәсызҵаауазар, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп, еиҿызкааз зегьы убри ажәылара. Арахьынтәи, арахь ҳара ҳфронт ахьы Мираб Борисович Кьышьмариа аԥхьа днаргылан, аиаша шәҭахызар, сара, ҳара ҳаҩгәыԥгьы Дельфин аҿы ҳтәан, акы ҳшазыԥшыз ҳдыруан, акы ҳшазыԥшыз ҳдыруан, аха сара абри иҳәоит абжьы Костиа, са исыздырӡомызт иҟаз ҳәа акагьы. Амза акауха, ампыл нас хысраамызт, ампыл асра ҳалаган, убри аара ампыл ҳасит, ауха ҳабжьы Лашькьындарынӡа инеиуазар ҟаларын, абри хақәиҭра анҳау, ауха ашьжьымҭан ҳашцоз ҳаздырӡомызт. Нас ауха асааҭ 12, 1 шоу иҵегь агәыԥқәа ааскьо иалагеит ҳара ҳтәарҭахь ааиуа ианалага, ауп ианҳаиҳәаз ҳаиҳабы, уаҵәы ашьыжь асааҭ 4 шоу ҳжәылоит ҳәа. Убранӡа сара ус акы ҳшазыԥшыз ҳдыруан, аха хықәкылагь ҳаздырӡомызт. Абри Ахра абжьы иоуҳәо сзақәшаҳаҭу уасҳәоит, убасҟан аамҭала аԥсшьара ыҟан азыҳәан наҟтәи афронт аҿы, телехәаԥшраҿы сылбааит. Сара Руслан Ҳашыг еиҳабыс нас усҟан дҳаман, бца, иҳәеит, Мысра, убра, иҳәеит, аконцерт ыҟоуп, аконцерт ҭыхны баа ҳәа сеиҳәеит, оператор Анатол Маланиеи сареи Мысра ҳишьҭит. Ҳахьнеиз уажәы нас анҵамҭа ҳахәаԥшуеит, издыруаз рацәаҩны избеит. Иаразнак иснырит абри акы ишазкыз, аха аӡәгьы аҭак сеимҳәаӡеит, Ҭамаз Қьецба сҩыза иакәын, Ҭамаз, шәабацо сҳәан, исыздырӡом, аха наҟ ҳашцо здыруеит, иҳәеит, аха ҳашцо амҩа сыздырӡом ҳәа сеиҳәеит. Убыс имаӡашәа иҟан иара убри. Уажәы арежиссиорс иҳәар сҭахуп, Мысратәи аҭыхымҭақәа акыр шықәса раԥхьа иҭаҳхыз шәҳарбар сҭахуп. Иманшәалан иҟалеит, абаржа ааит, иақәыз абоеприпас зегьы иақәырхит. Ҳара џьарда ҳаԥшын агруппа ацхыраараз. Нас ианааи зегьы агәырӷьара ҳзыҟалеит, ҳгәы ҳарҭынчит. ԥхьаҟа ҳҳәан идәықәлеит, асааҭ 5 рзы аиҿахысра ҟалеит, аиҿахысра ӷәӷәа. Лабра иҟан ҳа ҳаҷкәынцәа, Џьгьарда аҷкәынцәа, Чагьам ҳәа изыхьӡу агруппа. Уахь ҳхалеит, уаҵәҟьа кыр аиҿахысра ӷәӷәа ҟаҳҵеит, избанзар, хҩахашьа ҳарымҭеит. Даргьы 40-ҩык раҟара ыҟан, иҭымҵит рҭабиақәа. Аԥсыхәа аныҟамла, душман ҳәа иарҳәоит, Оҭар Палауанӡе команда иман, атанк иман дхалеит, Габриел ҳәа аерман ҷкәын диман. Рышьҭахьала ирыкәшеит, дара гәырӷьара рзыҟалеит, ҳа ҳтәы ааит ҳәа. Ахысра иалагеит дырҩегьых ҳа ҳахь. Нас ҳа ҳтәы шакәыз гәаҳҭеит, аномер ҳанахәаԥш, ҩынтә ианрылеиҵа, 40-ҩык раҟара еихан идәықәлеит рышьҭахьҟа. Нас ура рҳәан ҳаҷкәынцәа зегь ԥхьаҟа идәықәлеит. Ицәажәоз Зураб Амиџьба иоуп ишсыҵашәҳәаз, уажәы Валера Ҟәарасқәа сиҳәоит, аԥхьан сызҳәаз анҵамҭа сирбарц, адесант аҽазыҟаҵара ианаҿыз Мысратәи анҵамҭоуп исҭаху. Иҟалома? Аԥсацәа ыҟоуп, аказакцәа ыҟоуп, аурысцәа ыҟоуп. Иҵуеи абри абаталион уалалеижьҭеи? Акгьыҵӡом, уажәааигәоуп ҳаналалаз. Уажәраанӡа уабеибашьуаз? Уажәраанӡа Ешыра саан БМП аҿы. Нас арахь уиасра зыхҟьеи? Сеидру, наҟ ацара азыҳәан ауп ҳқыҭарақәа рахь. Ҳазцозар ҳаҳтәуп. Угәы ишԥаанаго, аибашьҩы изыҳәан агәымшәарада уаҳа ихадои? Аизыӡырҩра ҳҭахуп, зегьы-зегь ҳаидгылароуп, ҳаидымгылар убри иҽеим. Аизыӡырҩра ҳамазароуп. Хароума уа иахьа? Абрахь километрак аара уцароуп. Толик. Амашьынала шәнаргоит уахь. Уахь иахьаарцо. Аиааира ашьаҳәарала егьаҟалам. Ари абџьар ҳара егьаҳҭахым. Ари иаҳҭаху акгьы акәым. Егьыбзиам, иара уаҩ ишьроуп изыԥсоу. Иаҳҭахӡам, аха иаҳкуп. Аиааира рызаҵәык ала иҟалоит уажәтәи ҳахьааз аамҭала. Сашьцәа срыкәыхшоуп. Шьоукы збоит, ганк иавоуп, шьоукы ак ҟарҵоит, шьоукы. Абра ишыжәбо аҿар аҟоуп зегьы. Ахы иаҿагылоуп. Аиааира абыс ҳаидгыланы, мыч-ҟәыдк ала еиԥш ҳҟаланы ауп ишаҟало. Акгьы ҳамаӡам, аибашьра ҳаҿуп, нас саргьы ара сгыланы сцәажәартә еиԥш. Аамҭагьы анцәа иҳаиҭааит, иахьа уаха егьи умцәажәо, аха уажә хәыҷык нас арахь занятие ҳамоуп, егьиуп, ҳҽазыҟаҳҵоит. Иахьа уаҵәы ҳәа ҳаԥшуп. Зегь ҳаидгыланы ҳдәықәлар, ҳусгьы ҟаҳҵоит. Ҳаингьы ҳаиқәхоит, аиааирагьы иаарласны иаҳгоит. Шәеилахьыхра, шәгәалаҟара ашьҭыхра. Ашәа аԥсуа иԥсҭазаара иацын еснагь, уи иҳәомызт ақәҿыӷьра. Имдаҭ, ухаҵкы. Убри аҽны ҳаибадырит Шьандуан Ажәанбеи сареи. Уара усҟан уа угәасымҭаӡеит, аха уара иудыруазма уахьцоз, хықәкыс ишәымаз, шәызлацоз? Мчыбжьык аԥхьа абарџьа дәықәлаанӡакы ҳаизаны ҳаҟан Мысраҿы. Ҳахьцоз ҳаздырӡомызт, аха жәларак ахь ҳашцоз акәын иаҳдыруаз, абарџьалагьы ҳашцозгьы ҳаздырӡомызт, аиаша азыҳәан. Аҟәа ахьынӡа ҳцон акәын иаҳдыруаз акәын. Инҳаҳа, џьоукы ихьаҵит, аха ихьаҵқәаз рҿы даара аибашьра бзианы издыруаз, аха абарџьа иацәшәозгьы даҟан. Мшынла ацара зҭахымыз. Зҭахымыз. Уи, ус студентк ҩызак дҳаман, даара бзианы аибашьра идыруан, абарџьла сара, иҳәеит, шьшьоуп, иҳәеит, уцаратәы иҟаӡам, иҳәеит. Сара уахь сацәшәоит, аха адгьыл сшьапы ахьықәгылоу сшәаӡом зынӡак, иҳәеит. Абџьарқәа исыҭақәаз сызҿиаанхар ҟаларыма, ҟалома, иҳәан, ишԥаҟамло, сҳәеит. Саргьы сшәоит, аха ацара аҭахуп ари, аиҳабыра ирыӡбаны иҟоуп. Егьи шәарҭазаргьы, аиааира азыҳәан шьаҿа дууп ари аҿы, иҟаҳҵароуп сҳәеит саргьы, ари аҿы. Иаргьы игәы аасырӷәӷәан, ус ҳаидыҵит. Иаргьы иаша азыҳәаны, даара дфырхаҵараны дыԥхьаӡеит, даан ус адунеи аҿы. Уи аинтересуп адунеи аҿы. Изхысҳәаауа, абарџь атәы хазуп, егьи адгьыл аҿы ацара атәы хазуп. Абарџь аҿы ҳахҩаны, бжьарала дара ҳаиқәшәаны ҳаҟан, ҳхәы ҳақәгәыӷыртәы ҳаҟан. Шәара еиҳабыс, абри шәыззыӡырҩуаз ԥызас ишәымаз? Ҭемур Џьанаа дҳаман, ԥызас иҳамаз, Шаламир ихаҭыԥан уи даԥшуан, уи даҟан, аха уи сара даҽа уск саԥшуеит, шәара шәхашәԥшы иҳәан, иҳаиҳәахьеит, иҳаиҳәеит, даҽа уск шимаз ҳаиҳәеит, ҳара ҳхы ҳазынханы, гәыԥ-гәыԥла, гәыԥ хәыҷла ҳазынханы ҳаҟан, 27-рак раагьы Ҭырқәтәылантә ҳаҟан уа. Урҭгьы ҩ-гәыԥшәа ҳаҟан, аха даараӡа ҳаицлабны аус зуа, аибадырра змаз, идеологиала еидгылаз ҳгәыԥны ҳаҟан, ҳаӷәӷәан. Шәҿаԥхьа иқәдыргылама, хықәкыс ишәымаз, нас? Ус акгьы рмаҳаӡеит, бажла ҳхәыцуеит, кындыӷ ҳхәыцуеит, Тамшьаа дареи, Тамшь ҳгоит, амҩа ҳгоит ҳәа. Иара уа шәаннеи, Тамшь акоманда шәызҭодаз, шәҭыҵ, шәжәыл, нас, иахьӡу, ус иааигәаны шәымҩақәызҵодаз? Лакәыт ида уаҳа аӡәгьы дҳамбаӡеит. Лакәыт дызбон уа, нас, сара уи иоуп. Лакәыт, еиҳарак Лакәыт иоуп. Еиҳарак Лакәыт иоуп. Ҳара ҳаиҳабыра уи ара гәыԥ-гәыԥла ҳаҟашәаан, Шамил дҳацӡамызт, Ҭемур Џьанаагьы даҽаџьара даҟан, ҳара маҷк ҳабӷьашәагьы ҳҟалеит, аха нас ҳхы еидаҳкылеит. Шәхы еидышәкылеит. Уа ҳабӷьашәа ҳахьааз уи ибзиаӡамызт, аха егьырҭ астратегиала ҳазқәыз амҩа даара ибзиан, даара алҵшәа змаз акы акәын, уи аиааираҿы шьаҿа дуны иҳаԥхьаӡашәа акәын. Шәааны шәдәықәлеи, ушьҭа имаӡамзар, Мысрантәи? Ахәламҭа. Ахәламҭа ҳдәықәлеит Ныхәла ашьҭахьы, Мысрантәи абарџь ҳақәланы, наҟ-ааҟ ҳазыхьҭақәозгьы ҳацын. Амҩан Аҟәа шәанавсуазоума иҵегьы аӷа шәгәеиҭама? Зынӡак Ҭырқәтәыла ҳхы аханы ҳцеит. Амшын агәахьӡы ҳцеит, ҳахьцоз агәахьӡы ҳцаны, нас ауп ҳангьежьы. Даара ус ҳрымбаратәы, ҳрызымдыртә Аҟәаратәы ааигәара ҳаҟаӡамызт. Сара ишыздыруала, абри абар адесант анеира сааҭк аҟара маҷк еивнагеит, насгьы дара иахьырзыԥшыз акәымкәа инаскьаны, усоума? Ишԥажәдыруа? Ҳахьақәсыз даара аҳәынҵәа аан. Арбанахь аҳәынҵәа ҳалыхеит ҳара акыр. Нас ишԥаҟалеи убра, шәышԥалци, ишԥа? Нас ҳгьежьын, арӷьарахь ҳцан, арӷьарала ҳалсит. Аха ҳара ҳалсаанӡагьы аказакцәа ҳацын, урҭ аԥхьаҟа ицеит. Урҭ ҳархьымӡеит. Ҳара нас рациала иаҳҳәеит, ашкол ада Тамшь амҩа цқьоуп, ашкол аҿы аснариад аҭахуп ибзианы рҳәеит, иаарҳәеит. Аснариадқәагьы сара ак сыман, аурысқәа исырҭаз, афицарқәа исырҭаз ак сыман, огнемет захьӡу. Уи ашкол азыҳәан даара иџьбараз акы акәын, иаразнак снеины снеихсындаз ҳәа сгәы ыҟан, аха ҳархьымӡеит, ҳахьымӡеит, ҳаннеи ашкол ҭынчраны иҟан, арӷьарахьынтәык, армарахьынтәык ахысрақәа ҳаиҿагыланы ҳаан. Иабыкәу абри аиҿахысрақәа? Тамшь азааигәара. Адесанти абри аӷацәеи абеиԥылеи? Изгәалашәода? Сара исгәалашәо, Тамшь ашкол аанда, армарахьынтә иааиуа ажәылара иаанкыланы, танкгьы ҳаблын иҟан адәаҿы, ажәылара аанкыланы ҳаҟан. Абри ашкол аҟынҵәҟьа акәын иахьынҵәаз, ҳара Џьамӷьаланӡа акәын иахьҳамаз, иҵегь хәыҷык ашкол нахысынӡоуп, ҳара Восточный фронт иахьаҳкыз, арҭ шаауаз наҟ-ала абри анышәынҭрақәа ахьыҟоу имааиуази, нас ашкол иаҿаҳаит. Убра аҟны шаауазгьы ирҿаҳаит арҭ. Ауп арҭ изырбо ашколгьы гәыдырҵ, ашколгьы батальонк тәан, аштаб дуӡӡа. Атанк акәын. Шәарҭ ҳа восточникқәа ҳрыламкьысӡеи. Иаҳҳәар ҟалома, абри, нас, адесант аӡхыҵра, абри атрасса ҳәа Тамшьтәи, нас, ацәаҳәа иалдаз агара, ҳара ҳцәыӡқәа зеиԥшрахази, нас, ацифрақәа насгьы иаҳҳәоит, ҵакыс иаҳнаҭаз, ҵакыс иамаз, насгьы аиааира ду агара азыҳәан абри инанагӡаз ароль, абри ҳалацәажәар сҭахын. Уи иаанаго сҳәоит, сара саидәықәлеит, аха аԥхьа Восточный, Западный фронт еилаҵаны акәын ишҳамаз, ҳара уажә илых ҳамаӡамызт, ԥахьакалашәа ҳара партизанцәашәа ҳаан уаанӡа, партизан ракәын ҳазҿыз. Ҳалшоз уа ҳасуан, координациа ҟаҳҵеит общий акы. Абри анымҩаԥысуаз ахҭыс аан. Нас абри ашьҭахь абри нас ар ҳа уҟәымхо уашьцылоит, ауаҩгьы дашьцылон. Убри Тамшьтәи аоперациоуп абри аиаарагьы ҳаирласны иаҳзаазгаз. Избанзар, 15-го, 16-го наступление абри Тамшьтәи аопыт ауп, ҳа полностью абри Тамшь инаркны убысҟангьы Мыркәыла ҳалагеит, убысҟангьы нахьхьынӡа ҳагеит, аныҟанӡа, Кәыдрынӡа. Убри аопыт ауп ҳзыҟазҵаз. Нас ҳаишьцылеит, усҟан подразделение ҳаҟан ҳара. Уажә Кәтолаа отдельно дыртәан, Џьгьарда аныхан, мне совместный бой ҳәа аԥхьоуп иахьаҟаҳҵаз, убраҵәҟьоуп зегьы-зегь ҳахьеидгылаз. Весь Восточный фронт аҷкәынцәа еизганы иааҳгеит убысҟан, ауха, уахыкала. Аӷа иҭра дыҭнарҟьеит рҳәеит абри, егьи, Иван иԥа, ишԥашәгәалашәо, атрасса аныжәга, ҩымш ракәын аԥсуаа нас рнапаҿы ианыҟаз, аха цәгьала ақырҭқәа уажәы аурысшәа иаԥсышәам схы иасырхәоит, аха апаника рыман рҳәеит. Ишԥашәгәалашәо? Сара убри аара еиҿкаау ажәылара ахы инаркны убра ҳа ҳафронт аҿы сан, убри аара еиҿкааз ажәылара ҟамлацызт, са излазбоз ала, нас аҵыхәтәантәи ада ҳара иаҳуалыз, уажәы абаржа иақәҵны иааз аҷкәынцәа, уи ҳәарада, акаамеҭ иаҳҭахыз, аџьаԥҳанагьы ҳзааргеит, иӷәӷәоу аҷкәынцәагьы ҳзааит, аха аиаша шәҭахызар, дара абаржа анаауаз, ицырцыруа иаҳрыцқьахьан, ицырцыруа иаҳрыцқьахьан, иара ус џьара аӡә дҟьалан далахан даамзар, ауаҩ иԥырхагоу аӡәгьы даамкәан иҟаҳҵахьан. Аштаб Тамшь ашкол аҟны ирыман. Убри ашкол нас убри, нас уи сара салацәажәар сҭахым, егьыс ишәҳәарц шәҭахызар, убри ашкол инаркны Цхинҵҟарынӡа ауаҩы аӡәы диԥырхагахо ус ааӡамкәан иҳрыцқьахьан. Ну, убри азоуп ҳаргьы хықәкыла изалаҳкаауа Тамшьтәи ажәылара ҳәа. Избанзар, уи иашаҵәҟьан нас абри ҳара ажурналистцәа зны-зынла зҭак ҳдыруа азҵаарақәагь ҟаҳҵоит, ҳара иҳахәаԥшуа, аҿар ахәаԥшуазар, абри еилыркаарц азыҳәан. Даара даршәаҟьеит аӷа абри аҩыза анихь. Ус ами, дара ҳара ҳаҵкыс заҟа еиҳа Шьыбжьон азын Кәтол ҳповорот, Џьгьардатәи Кәтолтәи аворот аҿы ааҵрак аҟынӡа атехника бжьагылан. Бжьба-ааба техника. Уи, шаҟаҩ шәыҟадаз? Абри ажәылара Кәтол ҳаизаны количество. Ну, саргьы исымоуп ацифрақәа, аха нас. 800-к рҟынӡа ҳаҟан. 800-к рҟынӡа. Арҭ адесант иааз рҟынтәгьы 230-ҩык рҟынӡа ыҟан иахьынӡаҳдыруа. Аха нас иҳахьыз шәасҳәоит, ҳара ҽакгьы ҳахьит. Ишәыхьи? Арезерв ҳәагьы иҳаман хәыҷык. 200-к раҟара ауаа, аха ари Тамшь анаҳга ирацәаны аџьаԥҳаны рыга ҳаҷкәынцәа. Уа иара агруппақәа анеизаҳгозгьы, изҭахыз ҳәа акәын ишааҳгоз, згәыла иаауа. Ани априказ ҳәа, нас аԥсуа приказ уажәы узиҭаӡом, ала арахь ала ҳәа. Тҟәарчалаа, Бедиаа, апозициақәа рҟынтәи аҷкәынцәа еизаҳамгеи, изҭахыз ракәын иааҳгоз. Аинформациа роуит зегьы абџьар ҟалеит ҳәа ирацәаӡаны. Нас аџьаԥҳаны рыга, ажәларгьы рацәахеит иҵегьы. Ажәларгьы рацәахеит, с оппозиции люди пришли ещё, иҵегьы ҳацҳауалагьы. Насгьы иаалаз шәасымҳәо, ҩ-батальонк ақырҭцәа ртәы уахыкала иҟаӡамкәа ҳрылгеит. Уаҳа џьаргьы даже информация про них не проходила. Вообще нет их. Батальон 500 человек как минимум, нас ус количество людей ҳәа. Шьуҭгьы ҟамлаӡеит, уаҳа рациагьы ҭымҵит, уаҳа шьуҭ аӡәгьы дҟамлаӡеит. Шаҟаҩ шәыцәҭахада абри аоперациаҿы, ишԥашәгәалашәо ацифра? Сара 1-го числа инаркны аштаб аганахьала, нас зехьынџьара хысрақәа ҟаҳамҵеи, Бедианӡа, амза 1 инаркны 9-нӡа, 67-к ҳацәҭахеит. Ус акәзар, еиқәшәоит ҳа иҳамоу ацифрақәагьы, шәара ишәымақәоугьы ацифрақәа. Аӷа ицәҭахеит ҳәа аҳәоит, нас, официалтә арратә литература иҳамоу ала, 1500-к рҟынӡа ишьызи ихәызи. Ус ами? Нас иаҳзымдыруагьы ыҟазар акәхап. Гия Иванович, шәара ишԥашәымоу аинформациа? Абри Тамшьтәи ажәылара еиҿкааз илҵшәадамхаӡеит. Уи аҩыза ажәыларагьы абрахь амрагыларатәи афронт аҿы Лабра, Ануаа рхәы, Ҭоумышь, Цагера, Қьеҭуан, Кәачара, урҭ иреиԥшӡамызт. Ара иаҳа иӷәӷәаз, имчыз. Иӷәӷәаз операциа. Насгьы еидкылаз ауаа рхыԥхьаӡара, аибашьцәа агәымшәақәа реидгылара, иаразнакала ргәы рҽанӡамкәан ақырҭқәа ажәылара анроу, рыгәгьы рымнаҟьеит. 11 бронетехника, атанкқәа, БМП-қәа, КШМ, командно-штабная машина, Уралқәа дара зықәтәаз, Хусеин Џьалӷани рыцҳа ацентр аҟны Урал жәларык ақыдқәа шақәтәаз данеихс, уи иблит иаразнакала. Абри аҩыза ахҭысқәа ианыҟала, рыгәгьы рымнаҟьеит, ишәаҟьеит, дара ибналт. Шәаҟьеит, хымԥада. Баталион Аваза Лабреи Лашькьындари рыбжьара аӡәгьы ишьапы дамгаӡеит, уи иҭахеит зегьы. Амедсестреи аповари нхеит. Иҟәыбаса иргеит. Излаздыруа убриоуп, убырҭ ҳакәын. Иаба амедсестреи, амедеҳәшьеи аповари иабанхеи? Лабра ацентр Лабреи Лашькьындари рыбжьара. Ицоз Џьгьардаа ҳакәын, нас уа ихалан аҷкәынцәа еиҭах ацхыраара ҳарҭеит, ашьжьымҭан шаанӡа дыршьит. Баро. Баро даныршьыз, Баро дыршьит. Бенои Барои. Убра хәыҷык аиҵахара ҟалеит, нас иара дырҽеины ҵагьы далырган уаҵәы. Убра ҳанылба, Тамшь атрасса аҟны иаҳбеит ԥхьына аҷкәынцәа, нас ҳаибамдруеи аԥсуа зегьы? Абри ҩын иааит рҳәеит ҩыџьа, ҳшәыхьча ҳәа. Шәызлаҳахьчои рҳәан, еицәажәан, қырҭцәоуп. Аӡәы дмедсестран, егьи дповарын. Абра ҳтәан, абарҭ ҳауп, Ваза Ориа рҳәан, нас излеицәажәо сеидру ԥсышәа усгьы изеицәажәомызт. Ҩыџьа заҵәык ҳанхеит, егьырҭ зегьы ҳандырҵәеит, абааԥсы, ҳшәымшьын, ҳхы шәаҳҭоит, иҟоугь шәаҳҳәоит рҳәан, обезьаний питомник аҟны, нас убрахьынтәи инхаз аҩыџьа убарҭ роуп, убрантәи. Аинформациа злаҳадыруагьы убри ауп. Убра баталионтә ауп. Иҟоума иахьа ишәгәалашәыршәарц ишәҭаху афырхацәа, убри ажәылараҿы еиҳа гәымшәарыла зхы аазырԥшыз, иахьа зыԥсы ҭоу, мамзаргьы иҭахаз? Иара абас, иара аибашьраан абас ахацәа аҟамзар, аиааирагь заҟалаӡомызт. Нас ана ҳалацәажәон иаԥхьан, абаржа абџьар аанагеит, абаржа нас иаҳҭахыз апатрон аанагеит. Ари абџьаргьы ктәуп, апатронагь ҭоуҵароуп. Иашоуп. Ианукгьы нас иахәҭоу усгьы аурҟаҵароуп. Инал Амҷба, уажәы Џьгьарда, да, Џьынџьолиа Роман, нас аҷкәынцәа ҳацын, агвардиа антәи, аԥсуа гвардиа, апризив ахь инеин иҟан, Ҭенгиз, Гырџьын, Абыхәба, Ҭамаз, нас абарҭ аҷкәынцәа. Иара ус ахҭысқәа иаҳҳәап, абарҭ абри аҷкәынцәа аибашьратә аҿгьы хҭысқәак убас имҩаԥысуеит зны-зынла. Убри, ишԥашәасҳәари, амаа зкуа, ибзоурала. Кациа Мизан, Қәаранӡиа Зураб, Седро, абас иҟоу аҷкәынцәа урыцны, абас иҟоу аусқәа рахь уанцалак, акәылӡы уҭоушәа, абас урықәгәыӷыртә иҟан. Џьаргьы унрыжьӡомызт, џьаргьы укарыжьӡомызт, ирыдыз адҵа нарыгӡон аҵыхәтәанынӡа. Урықәгәыӷны жәылара уцо иҟан. Ус ауми? Урықәгәыӷны иуду адҵа анагӡара азыҳәан умшәаӡакәа, рыгәра ганы уцартә иҟан. Ахра Гәаланӡиа са саҵкыс акыр деиҵбуп. Қәрала са ибзианы исгәалашәоит, ашкол аҿы, нас, школк аҿы аҵара еицаҳҵон. Абас ахәыҷқәа 21 шықәса схыҵуан, иҳәеит. Ари уажәы ҳара ҳхәыҷқәа убасҟак ауп ирхыҵуа, ихәыҷқәоу џьышьа, ҳаҩуа ҳрышьҭоуп. Абас еиԥш иҟоу увагыланы убри аҩыза аибашьрахь уанцо, дара рзы умшәаӡо ишԥаҟоу убри? Ишәарҭами, иҵегь еиҵбызгьы амзи? Абри азҵаара ансабҳәа, нас, аҭак сҳәап саргьы. Абри аҽазыҟаҵара ҳанаҿыз, Ахра ишиҳәаз еиԥш, нас, сеиздыруан, исарҳәахьан аштаб аҟны, Ҷлоу аштаб аҟны ҳнаган акомандирцәа, нас, Џьгьардатәи аштаб, актәи аштаб, актәи аполк аштаб Џьгьарда акәын иахьыҟаз, нас, иҟоу шыҟоу. Макьана, нас, аинформациа аӡәгьы иахь ишәҳәаӡом, амза акы ауха, нас, аизарақәа ҟалоит, егьиуеит, нас, аиқәыршәарақәа ҟалоит, амҩа ҳақәлоит ҳәа. Ҩыџьа-ҩыџьа иҟаз аишьцәа ыҟан. Например, Аӡынба Винор, Аӡынба Игор ҳәа. Нас аӡәаӡәа шәалҵ, аӡәаӡәа шәаала. Ҩардан Еврик, Ҩардан Едик. Вот, аӡәаӡәа шәалҵ, аӡәаӡәа шәаала. Аха ирымуит, зегь ахьцо ҳара ара ҳтәаны ҳәа иҟалома ҳәа. Убра нас еиҭах иҳацын аҷкәынцәа зынӡа иқәыԥшқәаз. Бжьаниа Гена. Бжьаниа Гена, Харчила Ҳаџьараҭ. Иахьа абарҭ аҷкәынцәа ҩыџьагь нас издыруа шәоуп бара, хәыҷык абри аибашьра ирбаз, убысҟантәи ирбаз ашьаарҵәыра, убысҟантәи ирбаз ашьа, арҭ хәыҷқәамзи, ргәы иазымчҳаит. Ирхыҵуаз? Аӡәы ихыҵуан 16 шықәса, егьи ихыҵуан 17 шықәса. Нас абри на интерес шәнеины ижәбар, рҭагылазаашьа шыҟоу, ргәабзиара аҭагылазаашьа шыҟоу, уаҩгьы дрыздырам, уаҩгьы изиацәажәаӡом, абас абранӡа инанагеит. Убри нас ирыхьыз ҳәа са сгәы иаанагоуп исҳәо, Тамшь, амза 3 рзоуп, аԥшьбатәи амш ажәылара ҟарҵеит ақырҭцәа. Аиҿахысра ӷәӷәа ҟалеит убра. Аиҿахысра ӷәӷәа ҟалеит. Абарҭ иҟалаз иналкакраз Амиџьба агранатомиот иааиуаз 10-ҩык раҟара абас еидгылан иааиуан, даргьы ҳрымбома, или иаҳгәарымҭама, Инал агранатомиотла дрылахысит. Нас ицҟьашәҟьа игеит, агранатомиот маҷ ааҵуама, нас аус рыдырулт. Абарҭ ахәыҷқәа ирбеит, нас абарҭ еимыхны ишкажьыз ашьаарҵәыра рыла. Нас уи уиҿаԥшыр думбо, даараӡа ирцәымӷхеит, ргәшьурҭ иаҭахымхаӡеит абри ирбаз, нас абас ауаҩы деимыхны ауаҩы дҟаҟәаса. Ааи. Уи азоуп. Ааи. Абарҭ нас иахьа ргәабзиара, нас абри иахҟьеит ҳәа гәаанагара сымоуп. Ара Бесик ҳәа Уасиа асааҭ 6 рзыҳәан дыршьхьан. Хәыҷын, 18 шықәса ракәын ихыҵуаз. Убыс Баҭа Гәаланӡиа, убыс Анзор Сақаниа, Иона Сақаниа, Иона Сақаниа 16 ракәын ихыҵуаз. Иахьа уажәы, иахьагьы абас Ӷьармацара дҳавагылоуп. Иӷәӷәаны аџьабаа рбеит урҭ ахәыҷқәа зынӡа. Амза 3 рзыҳәан исгәалашәоит, акәылӡтәы техника дәықәлеит Ануаа рхәынтәи, Нкындаӷынтәи арахь. Ара ҳара Тамшь, уажәы абылтәы ахьырҭиуа убра адәаҿы ҳақәтәан, ҳтәан. Ну, ишҳазнымкылоз ҳбартә иҟан. Шәымчқәа шазымхоз. Аиеи, ҳтәашьагь уеизгьы-уеизгьы уажәы ишахәҭоу еиԥш акопқәа, уи аҵара дук уалганы ишахәҭоу еиԥш ижны иҟан, ус иамумкәан, ажәытәтәи аарҩара азыҳәан иҟарҵоз, аӡазын иаарҵоз урҭ ажрақәа ҳарҭатәан. Дасит Баҭал Тапаӷәуа арациа ацхыраара ҳашәҭ ҳәа. Ари аха аҩбатәи амш ауп, Кәтол ибжьагылоз ҳтехникақәа бжьыҵны ихысуан. Ҳара ҳрыбжьара ҳабжьатәан, ақырҭцәа хысуан, ҳа ҳтәқәа хысуан. Абри ателевизор ҳахәаԥшуашәа рыбжьара ҳабжьатәоуп, нас ҳара ҳтәы иҭирҟьаз ақырҭцәа ртәы иақәшәан, дааҳәын, ацҳа далыбган дҭаҳан уи иблит уи атанк. Изхысҳәаауа, акино ҳахәаԥшуашәа рыбжьара ҳабжьатәан ҳа ҳтәы атанкқәеи ақырҭцәа ртанкқәеи шеиҿахысуаз. Гиви Иван-иԥа, акрасышәҵома, аха сара азҵаара шәысҭар сҭахын. Афырхаҵара аарԥшызма убри амшқәа раан ҳәа азҵаара аныбҭи, исҳәарц сҭахын, фырхаҵарами абри аҩыза ахҭыс. Ерик Уасиа, иахьа Аԥсны афырхаҵа, инапы хәын, иҿаҳәан. Деибашьуа дцоит, иҷкәын Бесик дыршьит. Бесик дыстудентын, Бақәа аҵара иҵон, институт политологии дҭан, ақәыԥш. Дышҭахаз иаб иарымҳәар ада ԥсыхәа амоуит, иарҳәеит. Дышәзалгозар далыжәга, аҷкәынцәа ԥхьаҟа, иҳәеит. Абри ажәа мацара заҟа фырхаҵара гәылои? Иашоуп. Абри ауп афырхаҵара. Гиви Иван-иԥа, абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа, нас аепизодқәа, абас шәара еиҭашәымҳәалар, уи зегь акакала даҽакгьы абри аҭҵаара мариаӡам ус. Афырхаҵара афрагмент даҽакгьы ыҟоуп. Дара бналан ианцоз ақырҭқәа, Ҭӷамшь ацҳа уқәлаанӡа жәытәтәи амҩа абжьаларҭаҿы дара ртанк аауан, деиханы дцон Цәгьараа ихырханы. Убра Бесик Аԥҳазоуи Пандик Торчуи абжьы ркӡамкәа атанк иаҿалеит. Ақырҭуа игәы иаанагеит, ибналан ицоз џьоук роуп ҳәа, Пандик иԥаҵақәа ас иршны, ақырҭуа ишьҭахь иман, даангылеит атанкист. Ара иҟоу арамбавиа, иҳәеит. Атанк дааҭырган, аус шауаз аԥсы шҭаз иргеит. Дара. Ҳа ҳтәқәа. Даҽа епизодкгьы убри аибашьра анцоз, Нода аԥхьа дхысны атанк Дӷамшь нырцә иҭаирхеит. Ақырҭуа итанк дхысуа даауан, Аик Кьысиангьы танк еиҿахысуан, анахьгьы арахьгьы рыснариадқәа нҵәеит. Ари ақырҭуа итәгьы ҳа ҳтанкгьы еиҿалан атаран ҟарҵеит. Ари ҳа ҳаибашьраҟны џьаргьы иҟамлац. Турбаза аповорот ахьыныбжьало атаран ҟарҵан, ари пониженный иҳәоу по скорости иҭаиршәын, дырҳәазаны ақырҭуа итанк аарҳәны, Турбаза аганахь ахшыра иҭеиҵеит. Убри ҟазҵо дарбан? Аик Кисиан. Ақырҭуа итанк аарҳәны иҭаижьит. Лабра инхо Кисиан. Ааи, ааи. Тигр атанк, ҳа ҳтәы Тигр ҳәа изышьҭаз. Убра иааҳәны ҽазык инықәҳаҵан, ҩыџьа ҭыҵын, ицеит, рыԥсы зларгаз ҳәа сыздырӡом. Убрагьы афырхаҵара. Гиви Иван-иԥа, аепизод бзиақәа ҳзеиҭашәҳәеит. Шәара сара рҵаҩыс сшәыман, жәбома аԥсҭазаара шаҟало? Усҟан географиаз шәара зҵаарақәа са исышәҭон, иахьа аибашьра атемазы сара шәара ишәысҭар акәхеит, аԥсҭазаара убас иҟоуп, аха сара шәара арҵаҩ иаҳасаб ала шәшысгәалашәо ала, даараӡа зинтеллект ҳаракыз, ишԥарҳәо, интеллигентыз, бымацқьашьацқьа зхы бзиа ибаны, иара ақыҭаҿ шәнымхозшәагьы убысшәа даҟан, Гиви Иван-иԥа Ахра, уара дугәалашәоит. Нас абри аибашьра шәара, ишԥашәасҳәари, шәышԥанаалеи? Ас иаҟаз аинтеллигент, нас имариаӡам, ус ами, аибашьраҿы аидара шьҭухроуп, уеибашьыроуп, умшәозароуп, жәылара уцароуп. Уԥсадгьыл ула ианыхгылоу, уара узанааҭгьы уханаршҭуеит, уҟазшьагьы уханаршҭуеит, убызшәеи уԥсадгьыли ужәлари ахақәиҭреи ақәӡаареи анхареи аҭагылазаашьаҿ ианнеилак, абарҭ ижәылаз аӷацәа раиааира акәын хықәкыс иҟаз. Шәа шәызлаз иахьӡыз? Ҳара ҳбаталион Белка ахьӡын. Убра хҭыск сгәалашәоит. Аамҭак азыҳәаны иааԥсама, ишыҟалаз сыздырам. Икарахеит аҷкәынцәа, ҳәарада, уахгьы-ҽынгьы Очамчыра апорт аантәи ахысрақәа аарҵон, ауаҩы изымчҳауа ахысрақәа аарҵон. Аӷбала уи зычҳауа, унерв иазычҳаӡом, аӷбала ианхысуа уи аӡәгьы изычҳауа дсымбаӡеит сара. Аха убра ҭыԥк ааныжьра аалеит, исгәалашәоит, Бурди Агрба, Нода Чагәаа, аҷкәынцәа, Ҷгьарда аҟоуп, Тҟәарчал аҟоуп. Нас ушьҭа ҿыц ацанатәара уадаҩын, дара неихьазар ауан, аԥшыхәра ааҵатәын, аха ныжьшьа амаӡамызт. Бурди дҩагылан, уара ахацәа шәаазар, шәсышьҭала, саргьы сдәықәлеит, иҳәан. Убыс абри ацагьара аганахь. Агрба иоуми? Аиеи, Агрба дыԥсхьеит. Вот, Аԥсны афырхаҵа. Вот, убри убрахь дцаны, еиҭах убра ишьақәыргылан, иртәаны, нас уи ҳара уҳәан-сҳәанноуп ҳара, сара рациа ахьаазгьы саамызт, ҳара акоуп ҳҭатәан, егьиин, уаҳа нас аштабқәа рахь егьи снеиуа сара, са ссолдаҭын, аха исҳәарц исҭаху, Арӡынба деигәырӷьеит рҳәеит, ԥшьымш, хәымш акра акәым, бжьымш ишәкит ҳәа. Қырҭтәыла дуӡӡа абра уажәшьҭа иҳарҳәоит аҷкәынцәа, абра Лашькьындар инаркны, анахьхьи Тҟәарчал аповорот аанӡа акәылӡтәы техника еилагылан ақырҭцәа жәылон. Акәылӡтәы техника, убри аара еилагылан аколонна. Абри зегьы-зегь зыхьчаз зхьынҵҟа абри ҳара ҳфронт ауп. Аиаша шәасҳәоит, сара ҳәынҭқаррак еиԥш ҳҟалахьан ҳара уа, ҳара ҳтехника аан ҳалаҵатәқәа аазҵоз. Шәҽеибышәҭахьан. Ҳара ҳәынҭқаррак еиԥш абра Асҭик Занҭариа уажә ааигәа сизыӡырҩуан, 4-5 шықәсагьы ҳара усс иҳамаӡамызт акагьы. Избанзар, ҳара ҳалаҵатәы лаҵан, ҳара ҳаарыхра аҟан, ҳара ҳафатә рхиан, ишахәҭаз еиԥш, ианаамҭаз, ишаамҭаз. Уи акызаҵәык абри абольница аҳақьымцәа ҳаман, аха нас ирымамызт амыругақәа, уи дызлархәышәтәуа уажәы арахьтәи аган еиԥш иҳамамызт, амзар егьыс ҳара даҽа 4-5 шықәсагьы аус иҳамамызт акагьы. Абри уажәы имдаҭуа азҵаара усҭар сҭахуп, аха, Валера, иҟалозар, абри Приднестровиатәи аибашьҩы исинхрон ҳшәырба, ақырҭқәа абри Тамшьтәи ажәылара анымҩаԥыс, Урыстәылантәи 600-ҩык рҟынӡа десант ӡхыҵит, аурыс иоуп иҳажәлаз ҳақәызхуа ҳәа усҟан аинформациатә хархәагақәа рҿы ирҳәон, убри азы иара Приднестровиатәи аибашьҩы ахҳәаа ҟаиҵеит ақырҭқәа рҳәамҭа. Иҟалозар, иаҳшәырба анҵамҭа. Значит, они объявили, что 1000 человек приднестровцев здесь, и на территории, значит, Восточного фронта. Значит, маленькую тайну я открою, нас было восемь всего, но если мы восьмерых за 1000 для них сканали, хочу предупредить, что приднестровцы ездили в Абхазию и будут ездить ещё. Гала аусура сықәшәеит, саҭамыз, хәбак ҟасҵоит абри аоперациа азыҳәан. Гала аусура сықәшәеит, Ҭагьлон аус зуеит. Абра аӡәы дуацәажәар иҭахуп ҳәа ауаҩы дысзаарышьҭит, нас са сахьгылаз еиҳабны саан убра апост аҿы. Еиҭах даҽаӡәы, нас уахьтәи атерриториахь са сцома, насгьы еибаҳҳәо уахьтәи апост еиҳабуи сареи аха. Ну, абри дгәаҟуеит, уибар иҭахуп ҳәа. Ацҳа дықәсын, ацҳа ԥжәан, ҵааба сҭалан, дхалан, ҷкәынак даауеит, дыҷкәыну, ну, 25 шықәса ихыҵуан усҟан. Ишьапы шыхҵәаз аара збеит. Нас дааҳәҭҟәыҟәлан аихамҩа дықәтәеит. Уабеибашьуаз, иҳәан, сара абрахь сеибашьуан, сҳәеит. Уара уабеибашьуаз, саргьы абра сеибашьуан, иҳәеит. Ҳара фронтк аҿы ҳаиҿагылан ҳаибашьуазаарын. Иара дақырҭуоуп. Иара дақырҭуоуп. Вот. Нас уажәы ииҳәо ҵабыргу, имцу еилсыргап сҳәан, азҵаарақәа исҭеит, абас, абас абри аоперациақәа. Абри 2-тәи аиуль азыҳәан аоперациа, иҳәеит, аџьаԥҳанаагара Очамчыра саан, уазикла, иҳәеит. Лашькьындар иҳаихсын, иҳәеит, сара сшьап иақәшәеит, иҳәеит, аводитель дашьит, иҳәеит, аԥсҟы зкыз. Аха изулак сара срыцәцеит уа Лашькьындараа игылақәаз аҷкәынцәа, нас, агәыԥ. Тамшь ажәытәтәи ацҳа кылҵәами, иҳәан, икылҵәоуп, действительно, аминомиот ықәҳҳан икылҵәоуп. Абри скылсны, иҳәеит, убра балка ду иоу сықәиан бжьымшы, иҳәеит. Шәара шәааины ҽынла аӡы шәҭалон, иҳәеит, ахақәиҭра хәыҷык анааз аӡы жәжәуан, иҳәеит, сара хыхь сыжәбаӡомызт, анемеццәа иаарҵаз ацҳа уи иӷәӷәаны ас иҭбааны иоуп. Сшьапы, иҳәеит, нас агангрена ахьын ихырҵәеит, ҳаҳҭқәа атрасса аншәымырха анаҩс, иҳәеит, нас шәышԥаҟоу, сҳәан, иара ихаҭа исеиҳәеит. Сара абри иубо сшьапы хҵәоуп, иаанхаз уаҳа аӡәгьы дааӡам ҳәа сеиҳәеит. Убри иара ихаҭа, аамҭазы, иара убри аамҭа азыҳәаны абри иубо сеиқәхеит, иҳәеит. Уи атерриториа иҭанакыз уаҳа аӡәгьы днымхаӡеит ҳәа сеиҳәеит. Убри иаанаго убриоуп, абри Тамшьтәи ажәылара аӷа даара дықәнахит усҟантәи аамҭа азыҳәан, ишьарагь дықәнарҟьеит уааԥсырала. Усоуп. Имдаҭ, ухаҵкы, уара Ҭырқәтәыла иузҳаит, уа уааӡеит, ушаԥсуаз удыруан, аха Аԥсны уааны еибашьра, ани аԥхьан ишиҳәоз еиԥш, адгьыл ықәгылан аибашьра, уи акызар акәхап, адесант алагьы уцеит. Бас ушԥарааӡеи? Зҵаашьак алашәа иҟоуп, аха. Сара аибашьра аганахьала аҵара ирыбзианы исыманы саан, арраҿы сфицарны саан. Уи аамышьҭахьгьы аполитика сахьалаз аганала, аполитика аганахьала Филистин, Израиль аҿаԥхьа ҳцаны уаагьы шықәсык апартизански аԥышәа уман. Аԥышәа сыман, аҵара сыман. Ари аԥсуаа еибашьрак ҳшалагоз здыруашәа ус сгәаҟын. Уҽазыҟаҵан уа. Сҽазыҟаҵан, угәыла сҽазыҟаҵан саан. Снаауазгьы, агьырҭ аусқәа срылырцан, скарцарны саан, адвокатра астаж салаганы, уигьы абжеиҳара снаӡаны саан. Аибашьра аналага, арахь схы асырхеит, аха акыраамҭагьы апаспорт сымаз азыҳәан сзымааӡеит. Амарт ажәыларазы ҳәа снааит. Аха сазыхианы саан, ҳанааигьы егьырҭ сеизбацәан, ҳҽеиҿаҳкааит. Идеологиа аганахьала ҳҽеиҿкааны ҳаидгыланы ҳҟалеит, ибзиангьы ҳҽырхианы ҳаан, аибашьра азыҳәан. Иара Тҟәарчалгьы ҳрымгаргьы, уахьгьы ҳцарып ҳәа ҳгәы иҭаны, ҳгәы иҭаны иаан. Ҳанца, уи даараӡа ҳгәы иахәеит. Аха Тҟәарчал аиаша азыҳәан, ҳанхыҵ ҩымш ара имӡацызт макьана, акыр ҳаԥсан, аха Кәтола аиарҭа, Кралҳмаз зыхьчо аиарҭақәа рҿы ҳашьҭарымҵакәан рымуит, иаҳԥылеит ӷәӷәала. Ҳара уамак ҟаҳҵаз ҳәа, ҳара иаҳҵаз уамак ааӡам, аиаша азыҳәан. Имдаҭ, сара исҭахуп иугәалауршәар, аибашьраҿы, аибашьра ишәарҭоуп, аха аибашьраҿгьы иҟалоит илахҿыху ахҭысқәа. Абри уара уҩызцәа уанрыцәхҟьала ухы шымҩаԥугаз, ухы ишаурхәаз угәалауршәар сҭахуп. Уи маҷк уҿаҳазшәа ҟаҵаны уаналсуаз. Интересуп. Иашоуп. Сыжәҩахь сшазаап уи сара, аҭыԥгьы уздырӡомызт уа. Цагара ҳаҿагыланы ҳаибашьит, ҳаҿагыланы иҳахьчаны ҳаан, аха ажәыларақәа ҟарҵаны, даара ҳснарядқәа ҳазлахысқәаз аџьаԥҳанагьы нҵәаны иаан, ацхыраара ҳҭахын, иаҳхьымӡаӡеит ацхыраара. амҩа анаҳамжьра ҟамло, атанк ҳакәшаны, ҳҟьаланы, иҵегьы паника ҟаҵаны, ҳалҵып ҳәа ирыӡбан, ҳалҵит. Атанк ацәцарагьы мариаӡам ус адараҿы, аха Ботомник амхы ҳәа иҟаз аҿы, аган усӡом, аварақәа, агәарақәа ауп, агәы ҳалаланы, ажырак аан, уи ажыра ҳҭаланы, ҳацинкқәа ҳарҵәахын, акыр атанк 500 метр ҳашәцеит. Нас ҳшықәхоз еилаҳкааит арлаҳа. Аха апаника ҳзаанымклаӡеит. Сҩызаки, Арҳан Адоу аибашьра бзиа идыруеит, раԥхьа сианаскып сҳәан, исзаанымклаӡеит. Нас уи аниҳәа, иамуазар ҳҩыџьа ҳаанхап сҳәан, маҷк ҳашьҭахьҟа ҳхьаԥшит. Аха сара 5 секунд раара сахьаԥшит, уи аароуп, саагьежьызар сҩызагьы даҟаӡам, Арҳангьы даҟаӡам. Арҳан анахь ҩ-қьынҭажәк аан уахь деиханы уахьынтә ахысырҭа иԥшаауазаарын. Сара ҳаиҿахеит, ҳаицәыӡит. Шәеивнагеит. Ҳаивнагеит, ҳаицәыӡит аӡәаӡәы. Саргьы уи дахьцашаз ҳәа схархәаны сындәықәлан, сыԥшын, адырахь сагоит, амҩахь ашоссахь сагоит. Ашоссахь сахәыцыргьы, аамҭала иҭацәны иоуп, аха нырцә иахьа сыздырӡом. Арахь амшын, адәыӷба амҩахь сцар, иаҳа амҩа сынаҭоит, Тамшь азааигәарахь иаҳа снанагоит, ишакәзаалакгьы тактикала иаҳа ибзиоуп ҳәа уи схәыцит. Амшын ахь схы асырхеит, ҳәа салагеит. Аха сыжәҩык шьазаап иаҳагьы аганахь, даҽа ганахь сагеит, уи сыздырӡом адраҿы. Уи ӡмахгьы сақәшәан, уи савсуа сҭыҵып шысҳәоз, арба бжьы саҳа, ақыҭак сшызнанагаз избеит, ақыҭаҿы снанагеит, ақыҭа са сахьцашаз қыҭа ыҟаӡамызт. Уи ақыҭа ибантәаанага, иаразнак сҽынханы саанхеит. Иарбан ганахь сара сзымдыруа, алашьцара сыҵахашәа салеит, алашьцара лашьцошәа. Амрагьы ыҟаӡамызт, ақәа леиуан адраҿы. Амра аӡә усгьы скьалаӡомызт ҳәа соуп адраҿы. Са жәҩык шьазаргьы еилыскаауан. Изакәызаалакгьы. Уи аӡмах аҿы сшыԥшыз, сгәы ҿыӷьит. Маҷк снықәыԥш-аақәыԥшуа сналҵын, хҩык еиқәҿырҭит, инеиқәҿырҭы, ирҳаз, ирҳәақәоз сара исыздырӡомызт. Бызшәала иқырҭшәоума? Хымԥада. Иарбан бызшәа сыздырӡом, аха ирҳаз даараӡа ибзианы, шәарҭа сҭагыломзи, еилыскааит. Аӡәы шәабаҟоу иҳәан, ара ҳауп рҳәеит. Дара-дара еиқәҿырҭуан. Еиқәҿырҭит. Еиқәҿырымҭыр ҳаиҿаҳауеит дара усгьы. Дара-дара инеиқәҿырҭы, еилыскааит дара еизара ишырҭаху, џьара иааины ицара ишырҭаху еилыскааит, аруаӡәы армахьала, аруаӡәгьы арӷьала сывсыртәан, еицызаргьы агьоурымызт, сара сарма рӷәӷәаны, ашәыбыџь маҷк иаан, уа ашәыбыџь сҽасҭан, арма рахьынтәык иааиуазар сырмыртәы, арӷьарахь иааиуазар сара аԥхьа избаратәы сҽасҭеит ашәыбыџь. Уара арра ус бзианы ишудыруа еилыскаауеит уажә сахьузыӡырҩуа. Иашан, аинициатив са исыман, уа. Нас? Аха схырхарҭахь исымдыруаз ана, ҳаибабара зынӡагьы сҭахӡамызт. Схырхарҭа здырри, ҳаисыргьы ицәгьоу изымбо саан ус, адраҿы. Аинициатив са исыман, дара са срыздырӡом, сара дара здыруан, избанзар. Ас ишқырҭыз еилыскааны саан, сҟьаланы сшааз здыруан саан. Нас ус амра ахәламҭа ианаҟалоз, сааҭк аҟара ишагыз, амра цәырҵит. Амра цәырҵра, иарбан ганахьы, ашьхақәа рахь схы сырхазааны, ашьхақәа гәасҭеит. Уи азыҳәан шьҭа гарантиа сымоуп, изакәызаалакгьы, иара алашарагьы шыҟоу, хәлаанӡагьы салҵыр цәгьа изымбо салагеит адраҿы. Алашьцараҿы сшьасҵар, уи гарантиа амоуп, аӡәы уибаӡом, уалҵуеит, аха егьырҭ аамҭа уцоит, егьиуеит ҳәа схәыцын, сгәгьы аасырӷәӷәан, сҿаҳашәа сҿааҵаны, срывсып, срыжәлап, иаҭаху ҟасҵап сҳәан, амҩа сықәлеит адраҿы, схы арханы ашьхахь. Ус аӡы авараҿы амҩа соуа, зны-зынла амхқәа сырҭысуа, аԥсуаагьы срыцәшәоит, уахь ҳаибаӡамдыркәын ҳаиҿанагалар ҳәа сшәоит, сызхаз гәаҭо сышцоз, амҩа сықәымлар ҟамло, бнарак саднагалеит. Уи абнарагьы алалара сацәшәан, қәыцрашәа иаазар узалҵӡом уалалари, амҩахь сылбааит. Амҩахь уамак сымцакәаны, уарбану ҳәа аӡәы иҿы. Ԥсышәала? Ԥсышәала. Иара иаандагьы абџьар зкымыз даҽаӡәгьы даан, сара саԥсуоуп, шәа шәзакәыда сҳәашан, аха егьи уаанда уара уаргьы аԥсышәа удыруама сҳәан сиазҵааит, аиалсит. Саргьы исмыршәырӡан сахьгылаз сгыланы саанхеит адаҿы. Ҳнеибадыр ашьҭахьы, раанда снеины, ҳнапқәа еибаҳаркит, аха усшьхьан иҳәеит, акы сыгӡамызт, схысуан иҳәеит, ушзакәыз сзымдырӡеит иҳәеит. Иуҳәо ҟасҵоит, узхысуазеи, ушьҭалоу ҳәа сшьҭалоит, угылар ҳәа сгылоит, уҭаху ҟасҵон, уара ишумҳәазгьы са саангыланы саан сҳәеит, ус залҵыз сҳәан, умшәан егьи сҳәан, ҳгәы ааибарӷәӷәан, снеины. Дара узлагәарымҭеи? Дара сгәарҭеит, нас, уарбану зырҳаӡуама сара? Мап, ақырҭқәа. Ақырҭқәа рзмарҭа аԥсуоуп, уажәшьҭа, ақырҭқәа зынӡак ҳаиқәымшәаӡеит, қыҭакгьы салсит уа, аха ҭакәажәыки ҭаҳмадаки ыҟан, уи арра иатәӡамызт, срылсын Цхинцхар, аӡҩа саваланы акыр Цхинцхар рыҿы снанагазаап, уи исԥылақәазгьы уа гәыԥ инатәан. Урҭгьы амҩа ркны иҟан адраҿы. Ҳаандра, ҳаиԥшны урҭгьы ҵҟьаны иавҵны ибналақәаз иреиуан адраҿы. Аишьазааны, уи азааны ирылсны ҳаилибакааит. Уажә ас уаназыӡырҩуа, ииашаҵәҟьа, нас ихала ари аҭыԥгьы издырӡом, аибашьра аразҟгьы ыҟоуп. Да, иақәшәеит, зегьы сразҟы иақәшәеит, анҭ рызҟы аразҟгьы ыҟоуп, ус ами? Аԥсуаа сахьрықәшәаз рызҟы уа иашаны ҳаибадырны ҳахьааз, уи мамзар уи уаха сара сҭыԥаҿы сара исҭаххеит, сара сызго аӡәы игәаӷьуа даҟаӡамызт, амҩа сшырба са соцҳан, уигьы ирымгәаӷьӡеит, аӡәы дсыцлеит нас адраҿы. Дцәырҵын, Кәтол 25 километр ҳныҟәаны, Кәтол ҳштаб аҿы ҳцеит. Алома шьҭа ҳара ҳдырраҭара иазыԥҵәо аамҭагьы нҵәоит ирласны. Даҽазнык исҭахуп алкаақәа ҟашәҵар, Тамшьтәи ажәылара, афырҭын, 777 захьӡыз ажәылара аԥсуа еибашьраҿы ҵакыс иамаз, лшарас аԥсуа ҳәынҭқарра ианаҭаз. Зегьы, аӡәы, иаҳҳәап, изымҳәо даҽаӡәы иациҵалар ҟалоит, абас шәҳәар сҭахын, шәеиҭазыгьежьыр. Дук мырҵыкәа аиааирагь ҟалеит, нас ибжьахеи, ииуль инаркны, цәыббрамза, сентиабрнӡа. Тамшьтәи ахҭыс аԥсуаа аибашьцәа рзыҳәан даара игәышьҭыхгахеит. Иҵегьы еиднакылеит. Ахшыҩгьы, аибашьратә хшыҩ, аибашьратә ҟазшьақәа, урҭгьы аԥышәа рнаҭеит. Избанзар, сара иахьынӡаздыруа, аинформациа шсымоу, 210 инареиҳаны абри аоперациаҿы ақырҭқәа шьын. Ԥаса ишысҳәаз еиԥш, 11 бронетехника рымхын. Авертолиот амза 4 рзыҳәаны Бжаниа Амиран каижьит. Аихамҩа ԥжәан, избанзар дара ишырҭахыз еихамҩала иныҟәон. Дӷамшьтәи ацҳаҟны ицоз аимадара, дара ҳара аимадара ҳамаӡамызт, абанҭ акабельқәа зегьы-зегьы хыҵәҵәаны, дара ззымеицәажәап ҳәа, рымҩақәа зегьы абас. Иара убри аоперациа ахықәкы хадақәа ируакын, ҳәарада, ҳәарада, арҭ зегьы-зегьы наҟтәи арахьтәи аганахь аимадара дара ирмоурц, бџьарла рыцҳақәа ԥыжәжәаны, ҳара нас ариаҟара шаҳазнымкылозгьы агәра ҳгон, избанзар дара рымчқәа еиҳаханы. Аха ргәы иҭышәҟьаз, уааԥсырала, техникала, ргәы рымҟьан, уи ҳәарада, иабанӡанеиуаз? Аха нас ари контратака ҳәа иҟоу ианжәыла, ҳара ирцәаҳгаз абжагьы ҳцәыргеит. Ԥыҭҩыкгьы наҟ иалахеит, ҳа ҳтәқәа Џьгьардаа ргруппа зегьы атурбаза аганахь иалахеит. Ну, наҟтәи уаанӡа иаҳкыз апозициахь ҳахьамҵрада ԥсыхәа амоуа иҟалеит. Даҽазнык иааҳамырхит уи атрасса. Аха ари аԥышәа иҟанаҵаз уа, ари ииультәи аоперациа Цагератәигьы иааины иааҳадгылеит, уа ишәымбо, 15-16 рзыҳәан Цагера. Ари ииультәи аоперациа сара Кәтолала иаҳгозар, бжьҩык аҷкәынцәа ҳацәҭахеит. Бесик Осиа, Дарсалиа Рамин, астудент ҷкәын, Самсониа Мираб, Самсониа Мираб ивараҟны дышьны дкажьын, Евлоев Ибрагим Магомедович, Северная Осетия, ипаспорт уаҳа ҳзымԥхьаӡеит, ашьа иаганы иҟан. Уигьы ибаҩқәа Кәтолҟа иаҳган, нас Тҟәарчалҟа дҳашьҭит, Тҟәарчалтәи наҟ ибаҩ дәықәырҵеит. Пантик Торчуа, Баро, Бено Калбаиа. Иашоуп, аӡә дышәцәабжьахаргьы ҟалоит, ҳаҭыр амҵааит. Бжьҩык ҳаҷкәынцәа Тамшьтәи аоперациа рхы ақәырҵеит фырхаҵарала. Аха Хәсеин Џьалаханиа иаԥхьан исҳәон. Агәыӷра аганахьала, аибашьра ахақәиҭра анҵәара азааигәахара иаҳа имариахоит. 15-ҩык Кәтолаа ахәра роуит. Сара иацысҵо акоуп, ҳара иҳамаз акомандирцәа, ҳа иҳамаз анапхгара ҳазҭоз рҩызцәа, аҷкәынцәа умазар, Тамшь акәым, иара Очамчырагьы угар ауан, абџьар ҳаиқәшәаны. Избанзар, ҳара ҳаԥхьа игылаз аҷкәынцәа, бзиа иаҳбоз ҳаиҳабацәа, дара ҳа ҳашьҭны, дара ҳашьҭахь итәаӡомызт, дара ҳаԥхьа игылан акәын ишцоз. Рыхьӡқәа зегь здыруеит, абри ирыжәдыруа роуп, иаажәгақәахьеит, инажәгақәахьеит. Арҭ ҩызцәа аҷкәынцәа уцзар, иара Очамчырагь ҳгон, еиҳангьы угартә уаан убри ауаа еидгылан зегь бзиа еибабаны еицеибашьуан. Абри Тамшьтәи ажәылареи настәи цәыббрамза 30, нас сентиабр 30, убри, абри ишԥарҳәо, трамплин иаҩызан ҳҳәар ауама? Шәгәы ишԥаанаго? Убысҟан нас ирҳәон иаԥхьан еиԥш, нас иҳауит аԥышәа дуӡӡа. Аԥышәа дуӡӡа зҳауз, иҟаҵатәу шыҟаҵатәу акоуп, акоуп, иашоуп, дахьышьҭны дҳашьҭуам, аха ажәылара уи зынӡа ҽакуп. Ажәылара даҽакуп. Уи зынӡа ҽакуп. Изымбац ианиба, нас ишьҭызкаараны иҟоу ишьҭикаауеит, гәык-ԥсыкала изыхьчараны зҭаху, гәык-ԥсыкала дадгыларц зҭаху, уашьҭан ари аҩыза аниба, нас иҵегь ус иацҵатәхоит ҳәа иоуҳәар, дгәырӷьаҵәа днеиуеит, аус дацныҟәоит. Нас убри ауп иахьатәи аиааирагьы, 25 шықәса абар, егьагым иааирц, абас иҟаз аусқәа, еиҿкааны иҟаз аусқәа, ахацәа рнапала иааргаз аиааира иахьагьы нас, абар, егьагым 25 шықәса ахыҵра. Аҳәсагьы ацхыраара шәырҭон. Аҳәса, ахацәа ахьгылаз, да, ахацәа ахьгылаз игылаз џьара ак ҟалымҵаӡазаргьы, атыл аус ауеит. Даараӡа. Шеварднаӡе дызкыз ҳәа аӡәгьы иҳәаӡам. Ҳа ҳашныҟәгаз, уи, урҭ зегь ҳа ҳныҟәызгаз, ҳаиҳабацәеи атыл аҿы аус зуаз аҷкәынцәа, ак ҳагмырхаӡакәан, ак. Есқьынагьы аибашьцәа рхәы ҳәа еизыргон, сан рыцҳа, исгәалашәоит сара, агәылацәа, аҷкәынцәа уи хықәкыла џьоукы азкын, иргон. Иахьагьы ҳагхоит акы усҟан акәын. Ну, ҳәарада, аибашьра солдаҭк риҿоуҵароуп. Џьабаа хәыҷык инаҵумшьыр ауӡом, 120-ҩык адесант иӡхыҵыз, ари ҳа ҳтәқәа абаталион иалахәыз рхыԥхьаӡара аҷкәынцәа ирҳәон, уи дара егьи ҳа ҳаҩны ҳаҟан. Иашоуп, ара, иашоуп. Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәа иааз ыҟоуп. Аказакцәа ыҟан. Нхыҵ ыҟан, Нхыҵ Кавказ аказакцәа ыҟан, ара Шьараҭынаа ргруппа ыҟан, ара Лакутиа, арҭ зегьы-зегьы, ара аҩны змам, гәара змам ракәын. Убырҭ зегьы-зегьы ауха иналыршаны, иҩнаҭацыԥхьаӡа, ишашаны, абри иҳәон ашьаршьафқәа ҳрыладыриеит ҳәа, дасу рыцәарҭаҟны инаганы, рыфатә зегьы ҟаҵаны, уаҵәтәи ажәылара, уашьҭантәи ажәыларақәа абарҭ зегьы иазырхианы, иазыҟаҵаны, абри зегьы Кәтолаа ирылдыршеит. Уа даҽа қыҭақәак рахь иаҳзымшьӡеит, избанзар ихаран. Ара ажәыларақәа анцоз, уа иааигәазар акәын, аштаб ахьыҟаз Дӷамшьнырцә акәын. Изхысҳәаауа, атыл абас иҟамызҭгьы. Убас ибзианы иаҳԥылеит, аха сабџьаргьы абас столбџьар шааз ҳацәан аднаҿы ҳазыԥшын аҩнқәа сасра ҳцараҿы. Уи иазгәаҭатәуп атыл. Аԥацхаҿы ҳтәан ҳацәан ҳахьтәаз, аха сара абџьаргьы зегьы астол иқәырҵаны иҟан, сара сыбжьара дисциплина сымаз ала, снапы кылышьҭны ишсыбаз сыцәеит саргьы аднаҿы. Аӡәы сыԥшызар, смахәы днахеит, иаасымхны адәахьы ддәылҵит. Сынишьҭаххын афакьа, аҩнахьы дцар сихьыԥшуан, аха арасарҭа аан уахь дылалан дзымбаӡеит. Иаразнакы дысшьызит. Уара, ҳабџьаргьы рӷьычыз ауп иахьшәарҭоу џьара ауп ҳәа, сыцәаҟьалеит зынӡакы, иашаны, уи уахагьы ама. Аха ҩымш шьҭахьы сабџьар аӡәы иҟәынны иамаз акы сыжәла издырым, сыԥшызар искит зныҿы, дааскит. Нас, уаҩ бантәалгари сашьа, сҳәеит, ари са истәуп, сҳәеит. Аказакцәа исырҭеит, ари днаҿы, уааи, сҳәеит, аказакқәа ираҳҳап, сҳәан, дназган, аказакқәа рыҽдырскыр рҭахит акомандирра. Алиста ҳаман иҩны аднаҿы ианиҳарба, изҿымҭуа дааҟалан, абџьар ааимаҳхит. Иубзазгада, сҳәан, уи иҿимҭӡеит, иҳәозма, еимаданы аӷьычқәа иареи деимаданы даан, аказакқәа уа ишиаҳԥырхагахаз еилыскаан аднаҿы. Арҭ рыла аиааира ҳгар иаҳасаб. Шәҭахызма нас иахьҳаркәшо? Операциа ҳәа исҳәарц исҭаху заҵәык ауп. Уаанӡа нас абри партизанрашәа ҳаҟан. Тамшьтәи аоперациа ҳара ҟаҳнаҵеит, ара аԥсуаа ҳара ҟаҳнаҵеит, ҳара Восточный фронт. Уи ашьҭахьгьы хымш-ԥшьымш рышьҭахь Мишьвель ахәы аҳгара ҳақәшәеит. Абри ауп, убри аара ҳнарҵеит, убрагьы ҩыџьа ҳцәыԥсит, нас ҩыџьа ҳцәырхәеит. Убра ари арра ҟалеит, арра. Уанӡа апартизан ракәын иҳамаз, қыҭа-қыҭалагь ҳаибашьуан, аиаша сҳәоит сара, шәа шәбаталион, са сбаталион ҳакәын ишҳамаз. Абни аоперациа убыс ҳҟанаҵеит, аиҳабы, аиҵбы, аизхәыцра ҟанаҵеит. Усҟан насгьы акомандирцәа акала шәаан, сынтәа акомандир анахь дооуп ҳәа акрыҳәақәон, аха ари аоперациа ус иаҳнарбеит, акомандирцәа аԥхьа игылеит. Личный пример рымҳәо, дара рхаҭа зегьы гәаҭаны иҟарҵон. Иаҳа ҳаизааигәахеит зегьы, нас ҳажәахәқәа рҿы акала иҟалеит, ар ҳазхәыцуа ҳалагеит аиҳабыра ирҳәоз. Иҭабуп идуӡӡаны, уажәы, нас, ҳара иҳамоу ацифрақәа рыла, маҷӡак акы-ҩба рыла еивнагозаргьы, абри Тамшьтәи ажәылараҿы 70-ҩык ҭахеит ҳәа ихәшьадоуп аԥсуаа рганахьала, 236-ҩык хәын ҳәа. Ақырҭқәа рганахьала 1500 рҟынӡа ишьызи, ахәра заузи ахыԥхьаӡара бжьаратәла, нас уи ирымҳәозгьы ыҟазар акәхап, аха. Ааи. Хәыҷык имыцхәызар ҟалап. Ишьызи ихәызи ҳәа. Ааи, ихәызи ишьызи еилаҵаны. Ишьызи ихәызи еилаҵаны. Сара абыржәы ааигәа сазҵаауан, убри хәыҷык иазҵаатәуп, 72-ҩык шьын. Еиҳазаргьы ҟалоит. Избанзар, Мираб Борис-иԥа Кьышьмариа 76 кәыба ааҳҵеит иҳәеит, ну, задание рыҭаны. 77. 76. Иҟалап, нас, аивгарақәа ыҟазар, аха. Ахьаасҵаз 76-ҩык издыруашәа иҳәеит, абарҭ аҷкәынцәа нҭыҵнарыжьра. Ус анакәха, маҷӡак еиҳазар ҟалап. Мираб Борис-иԥа Кьышьмариа исеиҳәеит. По всему фронту. По всему фронту. Мамоу. Иашоуп, иашоуп, по всему фронту. Конечно. Афронт зегьы. Ани ақырҭцәа ртәы сарҿагьы шәасҳәа, убысҟан аград ҳамцгьы, Тамшьтәи аоперациа аҟны Кәачарантәи иалахысуан. Абри аԥацхара ду ахьаҟаз, убра аскаплан иахьа иалахысуан аград ала. Убырҭгьы убра ишьызгьы иалоуп. Убри ауп аура ирацәаӡаны изеиҳәоит, имаҷуп, аха Тамшь акәӡам, убрагьы ичызоуп ақырҭцәа. Там два танка сожгли, три БТР-а, аград. Ихалеит Лабрантәи. Уажәы исҭахуп абри адесант иалахәызи уаатәи аибашьцәеи шәанеиԥыла ашьҭахь, акадрқәа ҳамоуп, ҳахәаԥшыр сҭахын. Конечно. Азаз ҳаԥсадгьылуп, ҳаԥсадгьыл ҳахьчарц, ҳашьцәа ҳрыдгыларц ҳааит, ҳаԥсадгьыл ахь ҳахынҳәит. Ҳаԥсадгьыл азы ҳаазар, ара ҳаибашьыргьы, аиара ҳгаргьы ара ҳанхар ҳҭахуп. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, хымԥада, нас, ари ажәылара шеиҿкааз хәҭа-хәҭала зегьы еилыршәшәаны дырраҭарак аҿы иаҳзыҳәарагьы уадаҩуп, акиноқәа, акино ду зызҭыхтәу арратә операциоуп, аха зегь акоуп, иара шәара шәцәажәарала алкаа ҟаҳҵозар, иаҳнарбеит абри Мрагыларатәи афронт аҿы абри Тамшьтәи ажәылара ишеиднакылаз, аԥышәа шырнаҭаз, аиааира, анаҩстәи абри аиааира амш ааигәахара убри иабзоуроу шырацәахаз. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, уаха шәахьааиз, шәҩызцәа ахьышәгәалашәаз, иҭахаз хашҭра рықәымзаат, уажә абра Лакәыт Зарандиа диасуан ижәбон, абас иара иныҟәашәа уахьахәаԥшуагьы иубоит, ус еиԥш иҟоу аибашьҩы игәра ганы аԥсра уазцозаргьы уцоит, ус иҟоу ахацәа аҟамызҭгьы, ар аԥхьагыла дрымазароуп. Усоуп. аибашьҩы, асолдаҭ иага дгәымшәазаргьы, аԥхьагыла димазароуп, аибашьрақәа зегьы рҭоурыхқәа рҿы убысоуп, уахь аштаб аҿы абри еиҿызкаауаз, адесант иаԥхьагылаз, иалаз зегьы рыбзоуралоуп, ҳара, нас, абас еиԥш иҟаз аибашьцәа рыбзоуралоуп ахақәиҭра шҳауз, иҭахаз хашҭра рықәымзааит, аибашьра аветеранцәа зегьы ирыдаҳныҳәалар ҳҭахуп сынтәа 25 шықәса ҳиааира ахыҵра, агәабзиара рымазааит зегьы, ауаҩытәыҩса зегь раԥхьаӡа иргыланы ииҭаху агәабзиароуп. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, даҽазнык ишәасҳәоит, уаха ҳдырраҭара иалахәыз Асланбеи Сангәлиа, Чагьам захьӡыз абаталион акомандаҟаҵаҩ, Константин Лагәуа, Леон иорден занашьоу, Имдаҭ Агәаз, арепатриант, уажәшьҭа арепатриант сҳәаӡом, Имдаҭ Аԥсны дынхоит, иразҟы Аԥсны иԥшааит, Леон иорден ианашьоуп, Гиви Цнариа, иара убас Леон иорден ианашьоуп, иара убас уаха иҳадтәалоу зегьы иреиҵбу Ахра Гәаланӡиа Леон иорден ианашьоуп. Иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз, иааиуа шәахьаҽны иҟалоит анаҩстәи адырраҭара ахақәиҭразы. Абзиараз. Абзиараз.